Assalamualaikum. Di video aku kali ini akan bikin slime. Ini hasil slime-nya. Dia tuh clear tapi agak kecilan gitu. Jadi aku namain Jiggly Clear Slime. Nah, daripada kelamaan, let's get started. Alat dan bahan yang dibutuhkan adalah clear glue, pakai mereka aja, air, pengharum, B dan B. Ini panggil anggur. Alatnya ada wadah dan pengaduk. Daripada kemarin, let's get started. Jadi sekarang kalian masukkan clear glue ke dalam wadah yang udah tersedia wadahnya ya. Aku udah masukkan. Setelah itu aku aduk dulu. Ini jatuh ya guys, tangan aku agak sedikit bikin. Oke, sekarang aku masukkan airnya. Di sini aku pakai airnya agak kebanyakan, agak banyak gitu ya. Ini banyak banget. Oke, dan kita aduk sampai merata. Tapi kalau belum agak gempal gitu, gempalnya itu ya. Nah, sekarang aku masukkan pewanginya. Aku suka banget wanginya ini. Aku pakai takaran tutupnya wanginya. Oke, aku pakainya ini sedikit dulu, sedikit demi sedikit. Kalau masih kurang wanginya tambahin. Ini kita aduk. Wanginya masih kurang, aku tambahin lagi dikit atau semuanya. Oke, untuk final teksturnya selamat butter. Oh ya guys, aku nggak kesebut juga selamat teksturnya. Ini aku air dengan gom ya. Dan kita aduk. Selamat butternya sedikit demi sedikit. Kalau ini udah jadi tapi agak begitu ya, jadi tambahan clear glue. Aku tambahin clear glue-nya lagi. Nah, ini udah jadi. Oke, terus tambahin lagi. Ih, kebanyakan. Oh ya guys, karena ini jadinya dikit, airnya masih banyak, aku ambil air istilahnya yang udah jadi aja. Ini jadi clear banget. Ini aku pakai clear loh. Ini banget lah, kelihatan banget tuh, ini banget parah. Ini kuning banget lah. Ini udah habis clear dulunya. Aku periksa itu udah habis beneran. Jadi hasilnya dikit aja. Ini banyak banget. Ini kayaknya nggak jiggly. Kok dikit sih? Padahal banyak banget tadi. Gitu. Kalian bandingkan kalian suka yang ini. Nah, aku suka yang ini karena ini jiggly, tapi enak ini. Aku suka banget yang ini. Terus kalian lengket. Ini lengket juga. Aku suka jiggly-nya ya, tapi aku slime-nya nggak suka. Tapi aku suka ini. Tapi ini jiggly, ini enggak ya. Oke. Tuh, bening banget lah. Ini agak betok gitu, dikit-dikit aja nih tuh. Ya guys, maaf kalau ada suara hujan karena ini lagi lepas hujan.
segitu aja video aku. Jangan lupa like, subscribe di channel aku, karena aku menunggu 1 juta subscriber. Nah, ini yang kedua, yang banget ya. Ini baru 2 sama aku. Oh ya guys, jangan lupa komen di bawah kalian suka slime ini atau yang ini. Dadah, assalamualaikum.